Uy. ¿Ahí bien? Sí. Ah, pues las hemos estado abriendo muy bajas, creo. Vale. Glimet, que esta Vale. es la pre-Evo del legendario. Ese lo tenemos. Sí, tenemos la Sí, sí. pre-Evo, el Grookey. El Eolisk, este. Que también tenemos la también pre-Evo, si está. no recuerdo. Pero no sé si de esta colección. Hostia, me mola mazo el arte este. Accompanying Flute, el Boomerang, Slurpuff, Tangela. ¡Oh! ¡El Full Art! Vale, o sea, la Full Art es después de la esta. Vale. Hostia, qué guapa está la Full Art, tú. No sé. En plan, es la primera vez que veo este Fuller, la verdad. De Leolisk. Porque esto sí los había visto. Pero ese no lo había visto. Full Art de Leolisk, que está bien.